Уи адэжьхэм я бзэм урипсалъэу, я хъыбарыжь ӏущхэр уи пшыналъэу, хъуэхъум я нэхъыфӏыр зыхуагъэхыу, ху махъсымэ фалъэр зэӏэпыпхыу зэ уадыгэну сыт и уасэ? Уи къурш лъапэ псынэпс къыщыкъуалъэр уи бын и быныжхэм къыщӏагъалъэу, уи ӏэщ хъушэхэм хъупӏэхэр яуфэбгъуу, мо ӏуащхьэмахуэшхуи къыбдалъагъуу зэ уадыгэну сыт и уасэ? Минитӏрэ пщыкӏуплӏ гъэ лъандэрэ ди республикэм адыгэхэм я махуэр ягъэлъапӏэ. Ар тохуэ фокӏадэм и тӏощӏым. Мы махуэм ирихьэлӏэу ди къалэхэм, къуажэхэм лъэпкъым и тхыдэр, щэнхабзэр къызыхэщ гъэлъэгъуэныгъэхэр ирагъэкӏуэкӏ, щӏэблэр абы щыгъуазэ ящӏ. Адыгэхэм я махуэр нэхъ хэӏэтыкӏауэ щрагъэкӏуэкӏ Бахъсэн щӏыналъэм. Нобэ адыгэм ди махуэщи, махуэ лъапӏэщ. Тхьэм апхуэдэ махуэ куэд къэзыгъэщӏэн, ди щӏэблэр узыншэу, мис мыпхуэдэ праздник угъурлы хэтын Тхьэм дищӏ. Лъэпкъыр лъэпкъ узыншэу, ди щӏэблэр узыншэу, нэщхъеягъуэр ди мащӏэу, жылэ дахэу псэун Тхьэм дищӏ. Уи шы лъэпкъыфӏ пцӏащхъуэу щӏэлъэтыкӏым, укъэшэсрэ лӏыуэ бгъэшу батэр, ущӏэукӏытэжыни къыпхуимыхуэу, уэ уи щӏакӏуэ кӏапэр жьым зэрихуэу, зэ уадыгэну сыт и уасэ? Адыгэхэм я махуэм ирихьэлӏэу Бахъсэн къалэм и махуэр ягъэлъапӏэ. А ӏуэхугъуитӏыр зы ящӏын гукъыдэж ящӏащ къалэ администрацэмрэ депутатхэмрэ. Иужьрей илъэсхэм хабзэ хъуауэ сабии балигъи мы махуэм къыдокӏ, шууейхэми зыкъагъэлъагъуэ. Мы гъэм мы ӏуэхугъуэм кърихьэлӏащ цӏыху минищрэ ныкъуэрэ, шууэ ищӏым нэс къыдэкӏащ. Нобэрей махуэр адыгэ псом, дуней псом тетым я махуэщ, махуэ лъапӏэ. Адыгэр зыкъуегъувэ, адыгэр зыкъуэт ещӏ, ди жылэм тфӏэфӏу, тфӏэдахэу дыкъыдэкӏащ. Дыхэтщ, мис моду ӏуэху дахэм дыхэтщ. Цӏыкӏуи ини зэрыжаӏэу, мис моду фащэр тщыгъыу, моду ди гур къабзэу зэӏухауэ мы ӏуэхум дыхэтщ. Нобэ хуэдэ махуэр иджыри жызоӏэр икӏи ди жылэр зыкъуегъувэ, зыкъуэт ещӏ. Дахэу мис моду дунейм дызэрытетым моду дгъэлъапӏэу куэдрэ мис моду дытетыну согугъэ, Алыхьым дригъэфӏакӏуэ адыгэ псори. Мы махуэ лъапӏэм теухуауэ, адыгэм теухуауэ, адыгэм и махуэ нобэ, мир псом ар къыхахауэ зыхосхьэ. Абы гуфӏэгъуэ кърикӏуэну, абы мамыр кърикӏуэну, адрей лъэпкъхэми сехъуэхъуну сыхуей. Абыхэми яӏэщ апхуэдэ махуэ дахи, апхуэдэу дэ тхуэдэу абыхэми кърахьэкӏыу, мамырыгъэ дякум дэлъу дыздэпсэуну сыхуей. Псалъэкӏэ зэрыжысӏэнур сщӏэм апхуэдизкӏэ си гур гуфӏэу сыкърикӏуа ноби, а зы махуэм фӏэкӏа хэмытами, зыуэ бгъэлъэпӏэну урикъун, мис мы шыхэр зепхуэну, фащэхэр зебгъэӏэну, нобэ апхуэдизу сыгуфӏа, си гур гуфӏащи, а сабий цӏыкӏухэр слъагъуу къыщрикӏуэкӏэ къыпежьу, нэхъыжьхэр гуфӏэу, сыту дахэу фыкърикӏуа жаӏэу щыжаӏэм де, абыхэм апхуэдиз гуфӏэгъуэ яӏэрыхьам, аркъудейм хэмылъам зыуэ нобэ бгъэлъапӏэ хъун. Аращи, нэхъыбэу, нэхъ ину гъэлъэпӏэн хуейуэ къысщохъу, нэхъ ину хэӏэтыкӏауэ адыгэ махуэр, Бахъсэным и махуэр гъэлъэпӏэн хуейуэ къысщохъу. Псоми адыгэу хъуам сынывохъуэхъу нобэрей махуэмкӏэ, Алыхьым адыгэм зыдигъэузэщӏ псоми. Адэкӏэ гуфӏэгъуэ ӏуэхугъуэхэр щыпащащ Бахъсэнрэ Дыгулыбгъуейрэ я зэпылъыпӏэ Махуэгъэпс деж. Мыбдеж къыщызэрагъэпэща утыкум къалэдэсхэми адыгэ лъэпкъым щыщ дэтхэнэ зыми зыкъыхуагъэзащ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и Унафэщӏым и администрацэм и ӏэтащхьэ Къуэдзокъуэ Мухьэмэд, Къэбэрдей-Балъкъэр парламентым и председателым и къуэдзэ Жанатаев Сэлим, ӏуащхьэмахуэ район администрацэм и унафэщӏым и къуэдзэ Улимбашев Арслан, Бахъсэн къалэм и администрацэм и унафэщӏ Мамхэгъ Хьэчим сымэ. Нобэ ди лъэпкъ махуэщ, нобэ ди гуфӏэгъуэшхуэщ. Дигукӏи ди псэкӏи динывохъуэхъу мы махуэ лъапӏэр псоми угъурлы тхуэхъуну, дызузыншэну, мы къетхьэжьа гуфӏэгъуэри дэрэжэгъуэ хэлъу етхьэкӏыну. Зыфхуэзгъазэу сынывохъуэхъу, гурэ псэкӏэ къыдбгъэдэкӏыу, нобэрей ди махуэ лъапӏэм ипкъ иткӏэ. Дунейпсо. тет адыгэм я махуэщ нобэ. Дуней псом къикӏауэ куэди ди хьэщӏэщ нобэ республикэм. Юрий Александрович мыбы и гъусэу мероприятие щригъэкӏуэкӏыр. Хамэ къэралхэм къикӏа ди адыгэ лъэпкъхэм ящыщ я нэхъыщхьэу къэкӏуахэу, я нэхъыжьхэу къэкӏуахэу. Дэрикӏ абы къабгъэдэкӏыу зыкъытхуагъазэри къыдэхъуэхъуащи, бжызоӏэж, Тхьэм фӏым фыхуигъазэ. Тхьэм фӏым дыхуигъазэ псоми зэгъусэу. Дэ дызыхуейр мамырыгъэщ. Дэ дызыхуейр дыпсэунура, сабий тпӏынура зэгъусэу. Добрый день, уважаемые друзья. Сэлам гуапэ. Разрешите мне зачитать поздравления главы Кабардино-Балкарской республики Юрия Александровича Кокова с Днем Адыгов Черкесов. Уважаемые жители Кабардино-Балкарии, сердечно поздравляю вас с Днем Адыгов Черкесов. Этот праздник является важным общественно значимым событием в жизни республики. Он олицетворяет весь многовековой путь адыгского народа, связан с сохранением его идентичности и самобытности, с перспективами национально-культурного развития адыгов, расширением и углублением сотрудничества со всеми, кого Кабардино-Балкария является исторической родиной. Эти актуальные вопросы были и остаются для нас приоритетными. Будем и впредь всемерно поддерживать лучшие инициативы и проекты, способствующие сохранению и развитию языка, культуры, традиций адыгского народа. Надежная основа для достижения этих целей создается российским государством, гарантирующим этнокультурное развитие всех народов, проживающих на территории страны. Уверен, празднование Дня адыгов-черкесов придаст дополнительный импульс консолидации адыгского этноса, укреплению традиций добрососедства, взаимопонимания и уважения между народами Кабардино-Балкарии. От всей души желаю адыгскому народу, всем жителям Кабардино-Балкарской республики мира, счастья и благополучия. Глава Кабардино-Балкарской республики Юрий Александрович Коков. Ди нэхъыжьхэр тхуэузыншэу, дэ ди сабийр губзыгъэу, тэмэму пӏыжын Алыхьым жиӏэ. Сынывохъуэхъу, зывгъэпсэху, фӏы гуфӏэгъуэ куэдкӏэ дызыхуигъазэ. Уважаемые присутствующие, я рад, сегодня мы имеем честь поздравить вас с праздниками Днем Адыгов-Черкесов и с Днем города Баксан. Уважаемый Хачим Хасанович, поздравляю в вашем лице всех жителей с Днем города Баксан. На протяжении многих лет город стремительно развивался. У него богатое культурное и историческое наследие, которое бережно чтут и хранят его жители, представители многих национальностей, приумножая в повседневном труде славу своих предков и земляков. В настоящее время Баксан имеет высокий социально-экономический потенциал, где создаются и строятся предприятия по переработке сельскохозяйственного сырья, эффективно развивается легкая и пищевая промышленность. Убежден, что лицо города определяют люди, живущие в нем, трудолюбивые, отзывчивые, добродушные и гостеприимные. С каждым годом городской округ Баксан преображается. Возводятся жилые дома, строятся новые социальные объекты, благоустраиваются улицы. Искренне желаю успехов во всех делах, на благо развития, процветания города, а всем его жителям мира, добра, здоровья и благополучия. Глава местной администрации Эльбрусского муниципального района Каншауби Залиханов. Дыгулыбгъуей жылагъуэм и нэхъыжьхэм я хасэм къыбгъэдэкӏыу къуажэдэс щапхъэ зытехыпхъэхэр ягъэлъэпӏащ, ӏыхьищу зэхэлъ концертымкӏэ кърихьэлӏахэм я нэгуи зрагъэужьащ. Бештоеву Беслану Борисовичу, активному меценату за благотворительную деятельность. Ди тыгъэр гуапэу етта ди гум къыбгъэдэкӏа нэхъыжьу къуажэм дэсхэм. Псоми хуэфащэ, псоми къуажэм фӏы яхуэсщӏарэ, зыр спортсмен, зыр строитель, зыр зи ӏуэху хуэмыхъум доӏэпыкъу. Алыхьым апхуэдэ куэд къыдит, ди къуажэр апхуэдэкӏэ къулей Алыхьым дищӏ. Дэтхэнэ зы нобэ къекӏуэлӏахэми Фӏэхъус гуапэкӏэ зыхузогъазэри сынывохъуэхъу, нобэ махуэр адэкӏэ ди лъэпкъыр игъэкӏуэтэну, нэхъыфӏ дищӏыну, сыт и лъэныкъуэкӏи дефӏэкӏуэну Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Ехъулӏэныгъэ куэд дэтхэнэ зы унагъуэми Тхьэм кърилъхьэ. Шхыныгъуэрэ, берычэтрэ, фӏыгъуэрэ куэду Тхьэм псоми къыдит. Сынывохъуэхъу, махуэ Тхьэм псоми тхуищӏхэ. Лъэпкъыр дуней псом цӏэрыӏуэ дызыщӏу, лъэпкъым и набдзэу Кабардинкэ къэфакӏуэ гупыр. Мыбдеж Бахъсэн къалэ, Дыгулыбгъуей къуажэ дэт ӏуэхущӏапӏэхэм, мы щӏыналъэм щыпсэу лъэпкъхэм я хьэщӏэщхэр къагъэуващ. Адыгэхэм я махуэм ирихьэлӏэу зэхыхьахэм я лъэпкъхэр зэрыгушхуэр, я зэфӏэкӏхэр къагъэлъэгъуащ. Нобэ дунейпсо адыгэм я махуэщ. Ар догъэлъапӏэ Бахъсэн къалэм, Дыгулыбгъуей къуажэм и щӏым хиубыдэу мы дызэрыт щӏыпӏэм дей. Дуней псом дэнэ адыгэ щыӏэу щытми, нобэ ди хьэщӏэхэщ, республикэм къэкӏуауэ щыӏэщ. Бахъсэн къалэм и махуэщ нобэ. Адыгэхэм я махуэм техуэу ауэдэу унафэ тщӏыри депутатхэр дызэхэту нобэ тедгъэхуауэ зыуэ дощӏэ. Цӏыхухэм ягу ирихьа, цӏыхухэм нэхъ къащтащ ауэдэу. Захуэзгъэзэну сыхуейт псоми, дунейм адыгэу тету хъуам, Урысейм ису хъуам, сыт хуэдэ дэтхэнэ лъэпкъми сынохъуэхъу, сохъуэхъухэр зыхузогъазэ, я ӏуэхур дэкӏыну, ефӏэкӏуэну. Вот то, что происходит сегодня, это не только праздник жителей города Баксан, это праздник, я считаю, всего Эльбрусского района и Баксанского района, и города Баксана. Почему? Потому что вместе при возрождении комбината послевоенные годы вся республика, вся страна занималась этими вопросами. И кабардинцы, и балкарцы, и русские, и многие другие национальности активно принимали участие в развитии Эльбрусского района. И сегодня мы бок о бок работаем как и с балкарцами, как с кабардинцами, так и с русскими, и многие другие национальности, которые проживают в Эльбрусском районе. Я очень рад, что жители города Баксана, администрация города Баксана в частности, сумели организовать такой великолепный праздник, на котором мы сегодня присутствуем. Нам нечего делить, нам надо жить мирно, развиваться, воспитывать детей, детей грамотных, образованных, чтобы была перспектива развития нашей страны, нашей республики, нашего района и всех других районов, всех людей, которые проживают в Кабардино-Балкарской республике, в Российской Федерации. От нашего многонационального педагогического коллектива, нашей третьей школы имени Руслана Калмыкова города Баксан, мы с большой радостью встречаем День адыгов. Поздравляем всех, не только представителей кабардинского народа, но и всех, кто имеет прямое отношение к его развитию, к его жизни, к его истории. Великолепная наша история многонациональной Кабардино-Балкарии. С праздником, дорогие! Приглашаем всех к нам! Нобэ адыгэм и гуфӏэгъуэщ, гуфӏэгъуэ махуэр егъэлъапӏэ, кърихьэлӏауи лъэпкъым гуфӏэгъуэ яӏэнуэ, тыншу псэунуэ сохъуэхъу. Ди щӏалэгъуалэхэр япэм щыӏахэм я хабзэ хэлъу, ди адыгэ нэмысыр яфӏэмыкӏуэдуэ, насыпыфӏэу псэунуэ, зэгурыӏуэгъуныгъэ я кум дэлъынуэ, зэкъуэшу, зэшыпхъуу псэунуху дохъуэхъу. Ди махуэ лъапӏэм псори къыдогъэблагъэр, итӏанэгъэ пӏалъэ ещхьыркъабзэу дгъэлъэпӏэнуи си гуапэщ. Къэрал ӏуэхущӏапӏэхэм я унафэщӏхэм, щэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм я мызакъуэу, хамэ къэрал щыпсэу ди лъэпкъэгъухэри кърихьэлӏащ мы ӏуэхугъуэхэм. Дунейпсо Адыгэ Хасэм и зэхэхым сынэкӏуа Налшык сыщыӏати, мы ятфэнэрэ Адыгэ мафэм сыкъызэрытефам щхьэкӏэ ӏейуэ сыгуапэ. Мыпфэдэ дахэ, мыпфэдэ кӏуашӏэ, мыпфэдэ цӏыф псори зыхэтэу сыкъыздэкӏуэм сыгъуэлъы мы ятӏэм себэуныр сигу къихьа. Мыр зымылъэгъуа, мыр зымыш илъэгъунэ и гумкӏэ, и псэмкӏэ щыӏэ, дунейм ехыжыгъэ цӏыф куэд щыӏэ Тыркум. Ахэм ямылъэгъуэ зэрехыжар сигу къэкӏри нобэ си гур ӏейуэ зэхыхьа, ахэми мыхэр ямылъэгъуэ, сытэ насыпнычэ ехыжаха дунейм жызоӏэри сигу къеуэ. Сэр зэрыслъэгъуам щхьэкӏэ Насыпышхуэу къысэлъэгъу сэркӏэ. Ар зи дунейм мыр зымылъэгъуэ емыхыжыну цӏыф тимыӏэжьэу псэум емыхьэр зэпсэури зэдэкӏэ зыпкъ къытыхъужьау дунейм техыжынэу селъэӏу. Мыфэдэ мэфэ дахэхэр, мэфэкӏхэр, зэӏущӏэхэр тиӏэ зэлъэпытынэу Тхьэм селъэӏу. Тхьашъуегъэпсэу шъукъызэрэтпэгъокӏыгъэмкӏи, тызэрэжъугъэшӏуагъэмкӏи, мыфэдэ зэӏущӏэ дахэхэр, адыгэ мафэхэр зэрэшъушӏырэмкӏи, тыгукӏи, тыпсэкӏи хым хэгъэгум тыщыӏэми, шъуади тызэрэщытыр къышъугурэӏо сикӏас. Нобэ адыгэ махуэу мыбы дыкъэкӏуащ ди гушыӏэр, ди гуфӏэгъуэр зыдэтӏэтыну. Тхьэм мыхуэдэ махуэхэр ди лъэпкъым куэду иӏэу, дызэгуэту, дызэгъусэу, дыздэгушыӏэу, дыздэгушхуэу Тхьэм куэдрэ дунейм дытигъэт. Сэ нышэдибэ тхьэмадэм сыщыхуэзами жесӏащ. Дэ хамэ къэралым исхэм мыпхуэдэ зы махуэ щхьэӏэ долӏэ. Дэ иджырэ къэс тлъэгъуар щыгъуэ махуэращ. Дэ зы гуфӏэгъуэ махуи диӏэн хуейщ. Ар иджы ди республикэм и тхьэмадэм мыпхуэдэ зы махуэ къытхуиубыдауэ хихаси, Тхьэразэ къыхухъу, Тхьэм фӏыгъуэу щыӏэр къыхуищӏэ. Дунейпсо Адыгэ Хасэм адрей къудамэхэми тӏэкӏу тракъузэрэ я къэралхэм, Адыгейми, Къэрэшей-Черкесскми я тхьэмадэхэми мыр къыдащтэрэ мы махуэр ди хэкум зы махуэу республикищми зыдэдгуэшым нэхъри нэхъыфӏ хъунущ. Дэ ди ӏэ къызэрихькӏэ дызыщыӏэ диаспорэм адыгэ махуэр дгъэлъэпӏэну, адыгэ махуэм зыгуэрхэр тщӏэну ди яужь дитси, мыр хэкум ис республикэхэм щыми ӏэмалыншэу яӏэтмэ, нэхъри нэхъыфӏ хъунущ. Тхьэм мыр къыддигъэхъу. Нобэ хуэдэ махуэм мыбы къекӏуэлӏахэми ди лъэпкъыр, ди махуэр ягъэлъэпӏэну араси, Тхьэм игъэпсэухэр. Тӏэ нобэ адыгэм ди махуэщи, махуэ Тхьэм тхуищӏ, адыгэ псоми, дэнэ щымыпсэу адыгэми яхуэфӏын Алыхьым ищӏ. Абы къыщынэмыщӏауэ нобэ Бахъсэным ди махуэщи, мы нобэрей махуэр городыми, абы щыпсэу дэтхэнэ лъэпкъми яхуэфӏын Алыхьым ищӏ. Нобэ хуэдэ махуэ дахэ куэд Тхьэм къыдит адыгэм, дызэлъыкъуэту, дызэхуэзэу, дызэрылъагъуу, лъэпкъкӏэ дызэхыхьэу, унагъуэкӏэ дызэхыхьэу мыуэдэ махуэ дахэ куэд зыгъэлъэпӏэн дэтхэнэ зы унагъуэри Алыхьым ищӏ. Нобэ ди гуфӏэгъуэ махуэщ. Нобэ мис модэ Алыхьталэм къыдитауэ къыщӏэкӏынщ. Дуней псом мис адыгэхэм ди махуэшхуэщи, гуфӏэгъуэ къытхуихьауэ, мис моду Бахъсэн куейм дыщызэхэтуращи, узыншагъэ диӏэу, гуфӏэгъуэ диӏэу, мис моду куэдрэ зэхуэсын муслъымэн Тхьэм дищӏ. Дызыкъуэту, жытӏэр пэжу, мис моду щӏалэгъуалэм губзыгъагъэ яхэтлъхьэу, пэжынагъэр яхэтлъхьэу, гуфӏэгъуэр ди япэ иту куэдрэ здэпсэун муслъымэн Тхьэм дищӏ. Дэ щӏэблэщӏэм нобэ хэтлъхьэращ зэханэнури, гуфӏэгъуэкӏэ мис моду пшынэкӏэ, макъамэкӏэ зэхэтлъхьэр зэханэну Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Сыт хуэдэ лъэпкъри щызэхуэсащ мыбы, ауэ лъэпкъыр лъэпкъ гурыфӏыгъуэщ нобэ дыщызэхуэсари, гуфӏэгъуэр ди куэду, мамырыгъэр ди куэду, мис моду дыгуфӏу, дыкъакъыу, куэдрэ зэхуэсын муслъымэн Тхьэм дищӏ. Сыфхуохъуахъуэ, си адыгэ лъэпкъ, фыузыншэу, тыншу дуней дахэм тезэшэн Тхьэм дищӏ псори. Бахъсэн куейм щокӏуэкӏ мы ӏуэхугъуэр. Тхьэм фигъэпсэу жысӏэну, Мамхэгъ Хьэчим ину берычэт бесын, мис моду къызэбгъэпэща ӏуэхугъуэ дахэм ухущӏемыгъуэжу Алыхьу дыкъэзгъэщӏам утхуигъэпсэу. Дрогушхуэ нобэ адыгэ лъэпкъым ди махуэщи, мис мыуэдэ зыкъуэтыныгъэ диӏэу, хьэщӏа къедгъэблэгъэфу, мис нобэ Мэжэхъхэ я пщӏантӏэ дыдэтщ, мис лъэпкъ къэс дыдыхьурэ. Аращи, Тхьэм тхуэфӏын ищӏ, тхуэугъурлын ищӏ, ди адыгэ лъэпкъым и пщӏэ лъагэу зэтфын Тхьэм дищӏхэ. Мис мыуэдэу дызэкъуэту, дызэгурыӏуэу, мамыру дунейм дыпсэун Тхьэм ищӏ. Нобэ псоми адыгэм ди махуэщ, ди махуэ лъапӏэщ. Алыхьталэм солъэӏу дызэкӏэрымыхуу куэдрэ мы дунейм дытетыну, къыщытхуэну. Ди щӏэблэм и щӏэблэжхэмикӏ нобэ дэ дызыхэт ӏуэхур адэкӏэ ягъэкӏуэтэну, ягъэбэгъуэну Алыхьым солъэӏу. Адыгэ махуэм теухуауэ жысӏэну сыхуейщ, мыр илъэс еплӏанэ хъуауэрэ махуэшхуэ добжри догъэлъапӏэр. Дяпэкӏэ дыузыншэ дыпсэумэ Алыхьым иджыри дгъэлъэпӏэнщ. Мыбы узэгупсысын ӏуэху куэди хэтщ, узытепсэлъыхьын ӏуэху куэди хэтщ, ауэ нобэ мамыру, тыншу, тэмэму ди лъэпкъыр мы дуней дахэм гу щихуэну Алыхьым солъэӏу. Япэ зэрыщытам хуэдэу ди адыгэ лъэпкъыр зэфӏэувэжыну Алыхьым солъэӏу. Нобэ мы сэ жысӏэм къедаӏуэу лъэпкъам зыхуэзгъазэу жысӏэну сыхуейщ. Ди хабзи, ди бзи дгъэкӏуэд хъунукъым. Ди хабзэмрэ ди бзэмрэ ди бзыпхъэмрэ дгъэкӏуэду щытмэ, лъэпкъыр дыкӏуэдауэращ. Хъуну щытмэ, фымыгъэкӏуэд унагъуэ къэс фи сабийхэм евгъащӏэ адыгэбзэри, адыгагъэри. Мыхуэдэ махуэщ лэжьыгъэри псори хыфӏэбдзу узэхуэсыникӏ, бгъэлъэпӏэн хуей мыхуэдэ махуэри, Алыхьым махуэ тхуищӏыну солъэӏу. Узыншагъэ Алыхьым къывит псомикӏ. Адыгэм ди зэфӏэкӏ, сэ сщӏэрэ ди къекӏуэкӏа ди тхыдэм теухуар дигу къигъэкӏыжу нобэрей махуэ хэхауэ дызэриӏэмкӏэ дрогушхуэ, ди гуапэу псоми дынывохъуэхъу, адыгэ лъэпкъыр сытым дежи дызэрыӏыгъыу, дызэрылъагъуу, дифӏ дгъэлъапӏэу, сэ сщӏэрэ мис модэ махуэ дахэ куэд здэдгъэлъэпӏэфу, ар зыхузэфӏэкӏын Тхьэм дищӏ. Эдик зэрыжиӏащи, нобэ махуэ дахэм хуэдэ куэд лъэпкъым Тхьэм къыдит. Сытым дежи фӏыр ди куэду, ӏейр ди мащӏэу, дыщӏэращӏэу, дыфӏэрафӏэу, дыузыншэу, дыздэгуашэу, сытым дежи дызэкъуэту, дызэфӏэмыкӏуэду адыгэ лъэпкъыр куэдрэ куэдрэ Тхьэм дыздигъэпсэу. Нобэ дызыхэт махуэшхуэр махуэ лъапӏэщ адыгэхэм дыдейкӏэ. Алыхьым псоми узыншагъэ къыдит, лъэпкъ псоми гущӏэгъу Алыхьым къытхуищӏ. Беслъэней лъэпкъыр мес нобэ дызэхуэсащ. Бахъсэн и мызакъуэу республикэм исхэр дызэхуэсащи, Алыхьым тхуэфӏын ищӏ, тхуэмахуэн ищӏ. Къэбэрдей-Балъкъэрыр Алыхьым дигъэузыншэ, дызыхэс къэралыр Алыхьым игъэузыншэ. Ди сабийхэм Алыхьым гущӏэгъу къахуищӏ. Дащогугъыр ди сабийхэм, дащогугъыр къэрал дызыхэсым пщӏэ къытхуищӏыну, пщӏэ хуэтщӏыжыну. Пщӏэ хуэдмыщӏу декӏуэкӏкъым, пщӏэ къытхуищӏыр дэ дгъэкӏуэдынуми, Алыхьым узыншагъэ къыдит а псомикӏ. Бын узыншэ зиӏэн, лъэпкъ узыншэ дыхъуну. Беслъэнейхэ и закъуэкъым, сыт хуэдэ лъэпкъ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпсэумэ, Алыхьым ди узыншагъэр ефӏакӏуэу, ди дахагъэр ефӏакӏуэу, ди нэхъыжьхэр тхуэузыншэу, ди нэхъыщӏэхэм дагъэгуфӏэу Алыхьым зыдигъэпсэухэ. Нобэрей махуэр тхуэмахуэн Алыхьым ищӏ. Мис мыхуэдэу адыгэхэм хабзэфӏу къедгъэжьауэ мы Бахъсэн районым ди къуажэмрэ Бахъсэнымрэ зэхэту куэд щӏауэ мыхуэдэ лъэпкъ ӏуэху кърагъэжьари, нобэ лӏы гуащӏэ ди лъэпкъыр зыхуэтшэса ди сабий, ди быни зэредгъэлъагъунуи Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам узыншагъэрэ илъэс куэдкӏэ дагъэпсэуа. Нобэм цӏыхуу мы Къэбэрдейм ису лъэпкъам нэщхъеягъуэ дымылъагъуу, гуфӏэгъуэр ди куэду, узыншагъэр диӏэу Алыхьым дунейм тригъэт. Лъэпкъ ин, лъэпкъ лъэщ Алыхьым дищӏ, бын гузэвэгъуэр зымылъагъуу, узыншагъэр диӏэу мы дунейм гу щызыхуэн лъэпкъ Алыхьым дищӏ. Икъукӏэ дывгъэгушхуащ Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам. Ди къуэш Сирием къикӏыжауэ мыбы щыӏэри, ари нобэ зэдгъэцӏыхужари, дызэкӏэлъыкӏуэу, дызэрылъагъуу, дунейм куэдрэ Тхьэм дытригъэт, дунейр зытетым мамыр Алыхьым ищӏ, ныбэрэ бынкӏэ гузэвэгъуэ дымылъагъуу, узыншагъэр диӏэу Алыхьым куэдрэ дигъэпсэу. Уи нэмыс, уи фащэ, уи джэгукӏэм уи щӏэблэщӏэ уардэр щыгуфӏыкӏыу, узэпсалъэр, ущӏэпсалъэр пщӏэжу, уи лъэпкъ напэр лӏыгъэкӏэ бгъэпэжу, зэ уадыгэну сыт и уасэ? Псом хуэмыдэу мы махуэм дигу дыхьащ курыт еджапӏэхэм я хьэщӏэщ къызэрагъэувам и мызакъуэу, абы щеджэ цӏыкӏухэри мы ӏуэхухэм къызэрыхашар. Ахэм я анэдэлъхубзэр зэрагъэбзэрабзэр ди пащхьэ къралъхьащ. Лӏыгъэкӏэ бгъасэ къошынэуэж, акъылкӏэ бгъасэм тхъу къыпщехуэж. Лэжьапӏэншэ къэрал мыхъуахъэщи, ӏэщӏагъэншэ щхьэм и мыхъуахъэщ. Хамэ хэку сыщытхъэ нэхърэ, си хэку сыщылъэж. Хабзэмыщӏэ емыкӏухьщ. Нэхъыжьыр гъэлъапӏи уи щхьэ лъапӏэ хъунщ, фащэм я нэхъ дахэ укӏытэщ. Зи псалъэ ӏущ лъапэмцӏейуэ йодаӏуэ, зыкъызыфӏэфӏыжу йокӏуэтэхри, зыхуэсакъыжу докӏуэтей. Мытщам узэгупсысым уи акъылыр зэхунос. Ныбжьэгъуфӏ и унэ жыжьэкъым. Утыку узэрихьэу уи лъапэщ, укъызэрыкӏыжу уи напэщ. Гупсыси псалъи, зыплъыхьи тӏыс. Адыгэбзэу си псэм хэлъ, хэту си лъым къэзыкӏухь, сэ сызыгъэщӏыр уэрщ гухэлъ, уи лъэщагъэр схуэмыух. Уэращ дыгъэ бзийм и хуабэр, лъэпкъым нуру тезыгъапсэ. Мазэр уэгум къиувамэ, нэхуу, хуиту тхуэзыгъаблэр. Хамэ лъэпкъым сахыхьауэ, узыхэсхым сохъу нэхъ ин. Жыгыжь къуэпсым лъэщ сыхъуауэ, зыфӏызох лэжьыгъэ мин. Адыгэбзэу тхьэшхуэу тыгъэ, тщӏыгъуу анэм къыддилъхуа, утхъумэну уэ лъэпкъ фӏыгъуэр къалэн лъапӏэщ, дгъэзэщӏэнщ. Уи гъащӏэр щӏэращӏэу, узыншагъэ куэду уиӏэу, уи дунейр дахэу, уи нэмысыр лъагэу, жьыи щӏэи пщӏэ къыпхуащӏу, псори къохъуэхъуу, хъуэхъуу къыплъысу, хэхъуэ фӏэкӏ уимыӏэу, зыми уемыхъуапсэу, псори уэ къохъуапсэу куэдрэ Тхьэм уигъэпсэу. В честь адыгов, адыги, они могучи и умны, они добры, непокоримы, душой и телом все сильны. Сэ сыадыгэщ, гукӏи псэкӏи, Шэрджэс щӏыналъэ сыщалъхуащ. Си адыгэбзэр зым пэзмыщӏу, бзэ псом нэхъ дахэу къысфӏащащ. Пщэдджыжьым жьыуэ сыкъотэджыр, си ӏуащхьэмахуэ сыноплъыс. Сэ сыадыгэщ, си лъым хэту, сригушхуэнущ си псэуху. Нобэ фокӏадэм и тӏощӏым адыгэ лъэпкъым ди махуэ лъапӏэр догъэлъапӏэ. Сохъуахъуэ ину, фӏыгъуэ къытхудэкӏуэну, ди лъэпкъыр зэкъуэту, дыгушхуэу, дыгуфӏэу, зы махуэм нэхъ адрей махуэм нэхъ дахэж дыхъуу, ди щӏэблэр узыншэу, дыбагъуэу, хэдгъахъуэу, ди лъэпкъым и фӏыгъуэр ди унагъуэ псоми илъу дыпсэуну. Ину сыфхуохъуахъуэ. Нэхъыбэу дэ дызытелэжьыхьыр щӏэблэр дгъэсэныр, нэмыс хэтлъхьэныр, щӏэныгъэ еттыныращ. Дэ дызыхуейр ди лъэпкъыр тэмэму зыдэпсэууэ, мамырыгъэ яӏэу, Зыр зым хущӏэмыуэу, зыр зым зэрыдэӏэпыкъун хэту дгъасэмэ, нэхъыщхьэу дызэлэжьри аращ. Нобэ ди гуапэ дыдэщ, мис мы нобэ кърахьэжьа ӏуэхугъуэр Тхьэм тхуэфӏын псоми ищӏ. Ди гуапэу мис мы ӏуэхум дыкъыхыхьащ, ди щӏэблэхэм ядгъэлъагъуну адыгэ нэмысыр, адыгэ хабзэр зиӏысыр. Дэ тфӏэфӏщ ахэр дяпэкӏи, дэ ди яужькӏэ зэхуэсу, зэрыцӏыхуу. Нобэ къэтцӏыхуащ Сирием къикӏа адыгэхэм ящыщи, абы дэ ди лъэпкъыр зэрызыпыщӏари, дэ тщыщу зэрыщытри, ар ныбжьыщӏэм ялъагъуну, къагурыӏуэну дыхуейщ. Школым къитхри пасэрей зэманым я ӏэмэпсымэ яӏыгъаи къэтхьащ, ядгъэлъагъуну, дэ зыхуэдэр тӏыгъыжмэ, ди культурэри хъума зэрыхъунур. Дызэрыӏыгъын хуейщ адыгэр, мыдрей лъэпкъ ди республикэм щыпсэухэри, нэмыс пщӏэ дякум илъу зэрыщытын хуейр къыдгурыӏуэу щытын хуейщ. Щӏэблэм сыт и лъэныкъуэкӏи зызэриужьын хуейм и щыхьэту мы махуэм кърагъэблэгъащ зи узыншагъэм сэкъат иӏэ ныбжьыщӏэхэм ядэлажьэ спортивно-адаптивнэ школым и лӏыкӏуэхэр. Абы ягъэлъэгъуащ ныбжьыщӏэхэм я зэфӏэкӏыр. Во-первых, хочется поздравить всех с праздником, Днем Адыгов, который мы с удовольствием и с большой честью решили поддержать. Мы привезли сегодня на эту прекрасную поляну наших детей со спортивно-адаптивной школы, которые достигли определенных успехов. И здесь они показали мастер-класс, как нужно стрелять из лука, довольно-таки точно, и зрители были приятно удивлены, что вот у нас есть такие люди, которые могут попадать, несмотря на свои ограниченные возможности, попадать четко в цель. По моей команде и раз, тогда поднимете лук. И раз. И целимся, стреляем. Адыгэм и гуфӏэгъуэ ӏуэхугъуэхэм зэхьэзэхуэ куэд щекӏуэкӏт. А хабзэр къэӏэтыжыным хуэунэтӏауэ, иужьрей илъэсхэм нэхъыбэрэ ирагъэкӏуэкӏын щӏадзэжащ кхъуейплъыжькӏэрыщӏэкӏэ зэджэ зэпеуэр. Бахъсэн администрацэм и жэрдэмкӏэ къызэгъэпэща хъуа зэхьэзэхуэм щӏалэхэм я зэфӏэкӏыр къыщагъэлъэгъуащ, спортым ехьэлӏа ӏэмэпсымэхэр къэзыхьэхуфахэм я бжыгъэри мащӏэкъым. Къэфэн зимыжагъуэ щӏалэгъуалэми я лъэгу щӏагъэплъэну ӏэмал ягъуэтащ мы махуэм. На зеленом, как листья весною, цвету полотне Яркие звезды лучами огня рассыпаются, Воплощая сплоченность адыгов на этой земле. Три золотые стрелы воедино сливаются, Воплощая сплоченность адыгов на этой земле. Три золотые стрелы воедино сливаются.